E tema pa awe, E Palabra. The message this morning is entitled The Word. Inspirá den Juan unu unu. Inspired in John 1:1. Laga nos les'é un bia mas. Let's read it again. Na prinsipio tabata e Palabra. In the beginning was the Word. E Palabra tabata ku Dios. And the Word was with God. I e Palabra tabata Dios. And the Word was God. Asina ku awe nos lo papia di e Palabra. Today we will talk about the Word. Bo no ta alkansá wak bon. You might not see clearly. E potret, pero ta e Beibel aki ta pone einan. But it's the this Bible that is placed there. E Beibel aki ta version Nácar Colunga. This version is Nácar Columbia. Colunga. Colunga. Pasobra ta e fam di e dos eruditonan ku a prepará e vershon di Beibel aki. Because it's the title of the two erudites who wrote the Bible. Anto e ora ei e vershon aki ta hiba e fam di nan dos. And the version carries their surname. Nácar i Colunga. Nácar and Colunga. 1969. 1969. Bo sabi kiko esei kere men? Do you know what this means? Ku e Beibel aki, e Palabra aki. That that Bible, that word. Tin sinkuenta aña ku mi. Has 50 years with the pastor. Sinkuenta aña mi tin ta kana ku e Palabra aki. The pastor has 50 years walking with the word. Anto ora dikon? Pasobra ora bo mira tabata 1969. And when you see it was 1969. E aña ku e Beibel aki a sali. That year, the year that the Bible was released. Na, si, ku el a sali riba plasa i ta e aña ku mi a kumpr'é tambe. It was the year that the pastor bought it also. Mi a kumpr'é tempu ku mi tabata studiando na Medellín, Colombia. The pastor bought it the year he was studying at Medellín, Colombia. Pa motibu di estudio. Because of his study. Mi tabata tin mester di vários versionnan di Beibel. He needed a lot of version of Bibles. Anto mi tabata tin version di protestant. He had the version of the Protestants. Mi mester a buska unu tambe na griego. He needed to look for one in Greek. Na ingles. In English. Na spañó. In Spanish. I diferente version di kada idioma. And different version of every language. E estudio tabata exigí esei di nos. The study required that of them. Asina ta ku for di e momento ei te awor aki nos ta ku e Beibel Nácar Colunga. So from that time he has the Bible Nácar Colunga. Aki ratu nos lo kombersá un tiki mas tokante e Beibel aki spesífikamente. Later we will converse about that Bible specifically. Pero nos ta kuminsá wak e versíkulo ku nos lo analisá awe meinta. But we will start and look at the verse that we will analyze this morning. M'a pensa di prediká ayanan, pero mi ruman homber di ku mi, pero bo ta sorprendé mi, pasobra semper bo ta bai abou. Anto awe ku m'a pensa di keda ariba, bon, ta igual. E versíkulo ta kuminsá bisando, Na prinsipio. The verse started saying, In the beginning. Na kua prinsipio e ta referí? To what beginning is it referring to? Nos ta kuminsá na menshoná. We start by mentioning. Ku tin vários prinsipio. That there are a lot of beginnings. Pero kua di nan? But which one of them? Ora nos papia di prinsipio. When we speak about the beginning. Ta pasobra bo ta suponé ku un kos a kuminsá na e momentu ei. It's because you assume that something Sierto? started then. Pa e motibu ei tin bia bo ta bisa na e prinsipio. For that reason you say at the beginning. Tin bia bo ta papia ta bisa laga nos ban bèk n'e prinsipio. Sometimes you say let Sierto? us go back to the beginning. Pero den e kaso dje versíkulo aki tin algu masha importante But in mes. the case of this verse there is something very important. Na griego, In Greek, e frase ei, this state sentence. Na prinsipio tabata e Palabra. In the beginning was the Word. No ta hiba e artíkulo definí. does not carry the article defined. Den esaki, griego ta parse papiamento. Mi di, den esaki, griego ta parse papiamento. Oh, in this sentence, the Greek, it looks a lot like papiamento. Pasobra papiamento tambe si bo mira, e ta bisa na prinsipio. Because in papiamento it says at the beginning. Bo a ripará? E no ta bisa na e prinsipio. It doesn't say in the beginning. No. Na spañó, ora bo lesa bo Sagrada Escritura, e palabra na spañó bo ta bai wak, e ta bisa mesun kos, En el principio. In Spanish it says the same, in the beginning. Anto, meskos ku na ingles, at the beginning. Same in English. Nan ta pone e artíkulo definí. They put a definite article. Bon, pa tur hende por ta ku mi den e mesun tópiko, kòrda ku artíkulo definí por ta e òf nan. The definite article can be the or them. Ke meni e pa singular, nan pa plural. Na The for papiamentu nos ta singular papiando. and them for plural. Ok. Anto e ora ei bo ta mira ku na griego e no ta hiba artíkulo definí. And in Greek it does not have a definite article. Dikon? Why? Awor mira, si e tabata tin, si e tabatin E ora ei lo el a indiká algun momentu partikular di tempu òf prinsipio. If it had one, it would have indicated a particular moment or time in the beginning. Mi ta bai trankil awe pa bo por vòlg mi ku trankilidat. I'm going slowly so that you can follow me. Kier men di, si e tabata bisa If it said. Na e prinsipio. In the beginning. Kier men di tabata tin un komienso, un lugar, bèrdat, den pasado. That means there was a beginning somewhere in the past. Pero e no tin artíkulo definí. But it does not have a definite article. Ke men di e ora ei bo no por pensa ke el a kuminsá un dia. That means you cannot think that it started one day. Pa e motibu ei e no ta indiká ningun momentu partikular den pasado di tempu ni di prinsipio. For that reason it does not include any particular moment in the time or in the beginning. Korekto. Awor, atenshon, pasobra nos ta bai, e ta bira kada be mas abou. Nos ta drentando, Attention. ok? Sin e artíkulo definí. Without a definite article. Den e konteksto di versíkulo unu te tres di Juan unu ku nos ta studiando, In the verse one to three of John one. e frase ta denotá e tempu mas leu ku bo por konsebí. It speaks about the time more in the past that you can conceive of. Antes di ku e kreashon di kualker kos. Before the creation of everything. I antes di tur di kualkier otro prinsipio. And before every other beginning. Ba kaptele te kinan? Ok, mi no ke bai anto ba keda patras. I don't want to go and stay P'esei behind. mi kier ta kla, ha? Muy bien. Anto kiko nos ta bisando den otro palabra? And what are we saying in other words? Ku pasobra e no tin un artíkulo definí, e palabra prinsipio, Because it does not have a definite article, the word beginning. E no a kuminsá niun kaminda, ni den kreashon, ni promé ku kreashon, ni despues di kreashon. Bo sabi dikon? Pasobra tin algun studiosonan di Beibel ku no ta studia Beibel kisas na su profundidat. Not study the Bible in its profoundness. I no ta studia e versíkulonan aki den nan konteksto. And they do not study these verses in their context. Anto skucha, un splikashon di un versíkulo sin konteksto ta un preteksto. And the explanation of a verse without context is a pretext. Anto e ora ei nan ta bisa. And then they say. Ta un prinsipio. There was one beginning. Pasobra komo e no tin e artíkulo definí. Because it does not have the definite Nan ta article. bisa ta un prinsipio. They say it was one beginning. Anto e ora ei ta un Dios. So there is one God. I no tin un prinsipio i no tin un Dios. So there is no beginning and there is no God. Tin Dios. There is God. Ta Dios. There's God. Ta p'esei e versíkulo mes ta bisa mas adelante, That's i why e pal, e, perdon, i, E palabra ta Dios. That's why it says further on that the Word is God. Nos ta sigui. Na prinsipio, nos ta ku e palabra na prinsipio so te ainda, ok? Or the Nos word un bai in the leu. beginning. Ora nos ta papiando di na prinsipio, When we talk about the manera m'a beginning, m'a bisa ora ei, ta ki sorto di prinsipio. as I said, what type of Kua beginning? nan? Which one? Anto, awor mi ta bin pa nos klar'é. And now I'm going to clarify it. Génesis 1 Genesis 1, ta papia di e naturalesa di e kreashon. it speaks about the nature of creation. Ke men di Génesis 1 ta papia di e prinsipio di kreashon di e mundu aki. Genesis 1 speaks about the creation of this world. Anto, Juan 1, John 1, 1 te 4, 1 to 4, ta papia di e naturalesa di e kreador di e kreashon. speaks about the nature of the creator. Nos ta akinan huntu te ainda, bèrdat? Are we together? Ke men mi ta ripití, Génesis 1 ta papia di naturalesa di kreashon. Genesis 1 speaks about the nature of I creation. Juan 1 ku nos ta studiando And John 1 that we're ta studying papia di e naturalesa di e kreador. speaks about the nature of the creator. Wak awor. Génesis 1 1 Genesis 1 ta 1 papia di e prinsipio di e mundu aki. speaks about the beginning of this world. I Juan 1 1 te 4 And John 1 1 to e 4 palabra speaks about the word ta e kreador is the creator i ta e i ta promé ku e prinsipio and is before the beginning di Génesis 1 1. of Genesis 1 1. Bo a kapt'é? Ke men di You get it? Génesis ta papia di kreashon di e mundu aki. Genesis speaks about the creation of this world. Juan 1, e promé versíkulonan, ta papia di e naturalesa di e kreador di e mundu And in aki. John 1, it speaks about the, the uh, beginning of the creator. Es desir, komo resultado di esaki, As a result of this, e kreador the creator ta promé ku e kreashon. is before the creation. Pa e motibu ei, For this reason, na prinsipio in the beginning tabata e palabra. was the Word. E palabra ei tabata promé ku e prinsipio di The e Word mundu was aki. before the creation of this world. Laga nos sigui. Let us continue. Dos palabra ku nos lo studia awe mainta. Two words we are going to study this morning. Awe m'a bini manera un profesor di griego. I came as a professor of Greek. Dos palabra, eimi Two words, eimi i ginomai. and ginomai. Eimi, Eimi, kier men di un verbo na griego, eimi, it's a verb in Greek. ke men di ora eimi wòrdu usá den un frase, When they use eimi in a sentence, kier men di ku tin un kontinuidat di eksistensia. there's a continuity of existence. Ke men di bo ta papiando algu, bo ta skirbiendo algu na griego. You are speaking or writing something in Anto Greek, bo ta usa e verbo eimi, and you use the verb eimi. bo ta bisando ku e kos ku bo ta papiando di dje You say the thing that you're writing about, ta eksistí, it exists, tabata eksistí it existed, i lo e kontinuá eksistiendo and it will continue pa to exist semper i semper i semper. forever and ever and ever. E ora bo ta usa eimi. Then you use eimi. Pero si bo ke bisa nèt kontrali di eimi, But if you want to say the opposite of bo ta eimi, papiando di ginomai. you use ginomai. Es desir, ta un akshon ku ta kuminsá It's an action that starts i e ta kompletá and it completes den un tempu dado. in a certain time. Bo ta kuminsá, You start, bo ta hasié, you do pero it, tin un tempu ku e ta kaba. but there is a time that it ends. Si bo ta papiando di ku mi ta komiendo, If you say that I am eating, bo ta ripará ta un akshon ku ta kuminsá. it's an action that starts. Mi ta kuminsá kome, I start to eat, mi ta komiendo I am eating, i na final mi ta kaba di kome. and at the end I finish eating. Esei ta ginomai. That is ginomai. Mi ke bo komprondé bon pasobra den Beibel, den Juan tin hopi eimi ku ginomai. I want you to understand because in John there's a lot of eimi and P'esei mi ginomai. ta duna bo e definishon kla promé. That's why I gave you the Okay? clear Pa definition asina before. ora e parse, bo ta rekonosé. So when it appears, you will recognize it. Pa yuda bo m'a pone eimi na blou i ginomai na kòrá To di help tal you- forma ku bo ta detekt'é e ora ei. To Bon? help you, I put eimi in blue and ginomai in red so that you can detect it. Ok. Anto, wak Juan 8:58 komo un ehèmpel nomas. Look at Pasobra John nos ta studiando Juan 8:58. 1, bèrdat? Esaki ta un ehèmpel. This is an example. Juan 8:58, Hesus ta deklará. John 8:58, Jesus declares, Promé ku Abraham a bini na eksistensia, Before Abraham was, e e parti ei a bini na eksistensia, so that part came into existence. Ta ginomai. It is ginomai. Maripara, ke mendi Abraham a nase Abraham was born i ya su nasementu a kaba. and his born was I finished. ya e mester a sigui krese. And he had to Ok? grow. Ke men ta ginomai, un kos ku a sosodé i a kaba. So ginomai is something that starts and Pero finishes. wak kiko ta bisa awor no. Mi, promé ku Abraham a bini na eksistensia, Before Abraham came into existence, wak awor e otro parti di e versíkulo. Look at the other part of the verse. Ami ta. I am. Eimi. Eimi. Pare, ami ta. I am. Eimi. Eimi. Kier mendi, mi tin mi mes eksistensia. That means I have my own I e ta existence. kiko, i e ta kiko. Continuo. And it E ta continues. sigui bai. It continues going Esei on. ta Dios. That is God. Esei ta Jesus. That is Jesus. Esei ta nos Salvador. That is our Savior. Awor wak un otro ehemplo rápido. Look at another example. Salmo 92. Psalms 90 verse 2. Promé ku e serunan a nase. Bo a tende atrobe? Before the Nase. mountains were born. Promé ku serunan a nase na griego ginomai. Ginomai in Greek. Anto bisa mi kiko ke men esei ginomai? And what does that mean? Un aktividat ku ta kuminsá i An activity Korekto. that starts and Son ends. bon studiante, asina asina nos por sigui. Anto wak kiko ta bisa awor no. For di eternidat te na eternidat. From eternity to eternity. Awor skucha awor. Abo ta. Ata e verbo ta. You are. Bo ta kòrda nos a lesa tambe den tabata. You remember Wel, where ta it was? akinan ta eimi. Is, Abo is eimi ta here. Dios. You are God. Kier men di, bo tabata Dios, bo ta Dios i lo bo sigui ta Dios You were pa God. tur eternidat. You are God and you will continue to be God for all eternity. Na prinsipio tabata. Awor nos ta bai e In the palabra beginning tabata. was. Nos a kuminsá ku prinsipio, awor nos ta bai ku tabata. We started Okay? with beginning, now we're going to Na was. prinsipio tabata e palabra. In the beginning was the word. Tabata na griego ta. Was in Greek is. Asina, asina. Ma mira ta un forma di e verbo eimi. It's a form of the verb eimi. Bo a mira tabata ta eimi, no ta ginomai. Was is eimi, not ginomai. Awor, kiko esaki ta bisa nos? What does this tell us? E ta ekspresá kontinuidat di eksistensia. It expresses continuity of existence. Ke men di, ora e bisa na prinsipio tabata e palabra, e palabra tabata eterno. When it says in the beginning was the word, the word was eternal. E tabata ta eterno. The was is eternal. Eksistí i sigui eksistí. Existed and continue to exist. E palabra tabata pa tur eternidat. The word was for all eternity. Versíkulo 14 komo ehèmpel, e ta bisa lo siguiente. Verse 14 and as an example E ta says, bisa e palabra a bira the word became karni. flesh. Loke nos ta enfatisá ta e a bira. We emphasize Okay. what became. Aha. Ku ta ekspresá un akshon inisiá i kompletá. It expresses an action that was started and completed. Atenshon ku akinan e kos ta bai bira bunita. Wak e bon kon ta drei. It's going to become beautiful, Kier men di which means Dios, Hesus, God, Jesus, ta un eksistente kontinuo. is a continual existence. Atenshon, wo. Pero, But den un momento dado, at a certain time, Un momento dado A certain time di su eksistensia kontinuo of his continual existence a resultá un ginomai. there resulted a ginomai. Mi ke pa boso paga tino. Ah? Eksistensia kontinuo. Continual existence. Laga mi pone, e tabata akinan Dios. The, he was God over there. El a sigui komo Dios. He continued as Nos a God. konosé komo Dios. We knew him as God. I e lo sigui pa tur eternidat komo Dios. And he will continue for all eternity as Pero, God. pero, But, but den e transkurso di tempu aki, in the course of time, a resultá un ginomai. there resulted a ginomai. Sí, bo ta wak awor, no? Ok, at'é aki. A bira karni ku ta ekspresá, ekspresá un akshon ku a inisiá i kompletá den un momento dado. Became flesh expresses a action that was started and completed at a certain time. Pero den e tempu, But in the time, e palabra the word a bira became ginomai. Ginomai. Di manera ku At the same way, Cristo semper tabata Dios, Christ was always God, pero el a bira hende. but he became man. Nos tur a komprendé e parti aki. Do we all understand Mayoria. this part? Sí, bo ta ku mi? Are you with me? P'esei mi ke bai poko poko pasobra mi no ke kore, anto bo keda. Awor si mi sa ki ta ki e pastor ta bisando, no. No, mi ke pa bo volg mi. I want you Lo to mi follow tuma me. tempu pa bo volg. So e parti ki ta importante. This part is important. Bo sa dikon e ta importante? Do you know why it's Pasobra e important? tema ki ta cristocéntrico. Because this message is Christ-centered. Awe nos ta papiando di kosnan, nos ta papiando di e palabra. We are talking about the Word. E palabra ta Dios. The Word is God. Di esei nos ta papiando. That's what we're Anto talking ta un about. tema cristocéntrico. It's a Christ-centered I, i theme. nos mester konosé bon e Dios ku nos ta stima i ku kier salba And we nos. need to know the God that loves us and wants to save us. Tabata. Was Ablief? Aha, bisami. Mi no a tende. E lastu e no a komprondé bo. Ok, no tin problema. E lastu, ok. Mi ta bin bèk. Pero ora nos a wak versíkulo dieskuater, When we looked at verse 14, ku e ta bisa e palabra a bira. the word became. E ta bisa ku e palabra, laga nos bai bèk, e palabra ta eimi, versi, verbo eimi. The word is the verb eimi. Kier mendi ta un kontinuidat di eksistensia. Which means E ta komprendibel it's a einan? continuity of Okay. existence. Mientras e tabata den su kontinuidat di eksistensia, Meanwhile, it was in its continuity of existence. un momento dado den tempu, At a certain time in ti a certain period in time, Ginomai a drenta. Ginomai Kiko entered. mendi? El a bira karni. It became flesh. Korekto? El a bira hende. He became man. Pero esei, e biramentu di hende, And this becoming of man, a kuminsá stòp. It Ke mendi, el a started bira and hende, finished. anto el a keda hende. He became man and he remained man. Pero But e eimi no a stòp, e eimi a sigui su kaminda normal. the eimi did not stop, it continued on its way. Ta pa e motibu ei nos tin un Dios For this reason we have a God eterno, eternal, pero ku a bira hende. but who became man. Ok? Bon, laga mi sigui awor. Let us continue. Hecho di Apòstelnan segun Espíritu Profesia, According to Acts of the Apostles, kapit, pa página 32, page 32, ta bisa, it says, E Yu tabata eksistí ku e Tata for di eternidat. The Son existed with the Father from eternity. Sa pa reforsá e punto, ha? Nos tin akinan Evangelismo, página 446. In Evangelism, page E, 446, e, e siervo di Dios ta bisa, The servant of God Nunka says, tabatin un tempu kaminda e no tabata den estrecho relashon ku e Dios eterno. There was never a time when he was not in relationship with the eternal God. Hesus mes a bisa. Jesus himself Mi said, tabata na prinsipio i lo mi ta tambe na fin. says, I was at the beginning and I will be Unda ku bo at the buska mi end. lo bo haña mi. Wherever you look for me, you will Mi find me. tabata na prinsipio dje mundu aki I was i lo at- mi ta na final dje mundu I was at the aki. beginning of this world and I will be at the end of this Hebreo world. 13:8. Hebrews 13:8, Pablo ta bisa e ta. Paul says he E is mes un kos ayera, the same as yesterday, awe today, i pa siglonan. and through all the ages. Ok? Djis pa konfirmá e punto. Just to confirm the point. Juan 1:1 John 1:1, e versíkulo ku nos ta usando awe mainta, ku nos ta studiando. the verse that we're studying this morning, Juan ta us'é tres bia den e versíkulo. John uses it three times in this verse. At'é aki, promé bia, First time. na prinsipio tabata e palabra. In the beginning was the Word. Kiko Juan ta enfatisá? What is John emphasizing? E eternidat di e palabra. The eternity of the Word. Den e pida parti di e versíkulo ei so. In that part of the verse alone. Juan ta enfatisá John is ku e emphasizing palabra ta eterno. that the Word is eternal. Pero bai mas profundo. But it goes more profound. Ora e bisa i e palabra tabata ku Dios. And the Word was with God. Juan tabata enfatisá òf ta enfatisá. John is emphasizing E palabra su eterno union ku e Tata. the eternal union with the Bari Father. pará, tabata tin un momento ku no tabata ku e Tata. There was not a moment that it was not with the Semper Father. tabata ku e Tata. It was always with the Father. Anto ora nos lesa den e mesun versíkulo. And when we read in the, I e the palabra verse, tabata Dios. and the Word was God, Juan ta bisa John is saying su eterno igualdat Its di eternal naturalesa equality ku e Tata. in nature with the Father. Bo ta mira kon Juan ta pone Hesus? Do you see how John placed Jesus? Oh, Hesus ta e palabra. Jesus is the Word. Hesus tabata eternamente Dios. Jesus was eternally God. Hesus semper tabata ku e Tata. Jesus was always with the Father Den union. in unity, No, no, no bringando ku otro. not fighting with each other. Den union. In unity, I finalmente, and finally, nan dos tabata igual den naturalesa pa tur eternidat. they were both equal in nature for eternity. Tin algu interesante. There's Versíkulo something 2. interesting. Verse 2. Bo sa kiko Juan ta hasi den versíkulo 2? Do you know what John does in verse E ta 2? konfirmá e durashon di e estado ei pa tur eternidat. Confirms the duration of that state for eternity. Bo sa, ora bo lesa Juan òf griego e parse papiamentu. When you read Greek, it looks like papiamento. Papiamentu ta gusta hasi énfasis. Papiamento likes Sí o to no? place emphasis. Kon ta bai? How are you? Skucha ken ta kontestá. Bon bon. Good, good, good. Dushi dushi. Sweet, sweet. E ta bai bèk. Skucha ken ta bisa bo no. Mi ta bai bèk patras. I am going back. Komo bèk, ya bo ta bai patras kaba. If you go back, you're going backwards. Sí, pero pa enfatisá, bo ta mira. But to Bèk emphasize, patras. go back backwards. Tin algun kos na papiamentu ku ora mi mi studia nan, mi wak nan, mi ta gosa. Por ehèmpel, tempu mi tempu, no? Bo tabata bisa, mi ta bai kumpra un black pretu pa sapatu. They Na used to berdat? say, I'm buying Asina, something un ta asina black no for ta the bisa black pretu. Oh, mi ke ta black ta pretu kaba. Black Pero is no, mi black. ta bai kumpra black pretu. Tin black maron tambe, ruman. The black that's brown. Bo ta ripará kon papiamentu ta dushi. Papiamentu ta riku. It's rich. Mi, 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 mi ta sigui. Ban wak e palabra awor. Let's look at the word now. Na griego, logos. Alsjeblieft. Ah, perdon, tin un man subi. Korekto. Amèn. No, hasta no sabe qué se, no sabe qué se awor. Sí, den otro palabra. palabra nos a bis'é den un momento den tempu i no haña drenta. Perdon? Sí. Sí, korekto. Korekto. Asina mes. Danki. Ok, mi ta sigui. I'll continue. Mi, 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 tuma, ya nos ta kabando sí, don't worry. E palabra logos. The word Ateki. logos. Cristo e palabra Christ the word ku a bini pa revelá karakter, mente i boluntat di e Tata. came to reveal the character, the mind, and the will of the Cristo Father. e palabra Christ the word ta wòrdu usá pa e akshon kreador. is being used for the action of the Mi ta Creator. pone tur e versíkulonan pa tempu. Ha? I put all the verses for time. Cristo e palabra Christ the word komo ekspreshon di komunikashon as the expression of communication di e mente i boluntat di Dios. of the mind and the will of God. Ta pa konfirmá e idea mi ta menshoná e It- sitanan to aki, confirm okay? the idea. E palabra griego logos. The word Greek E logos palabra na Juan ta resumí e tema dominante di Juan. The word resumes the dominant theme in the book of John. Juan tin un tema dominante. John has a dominant Anto theme, e ta usa palabra and it uses word pa e por kubri tur loke e ta bisa despues den su evangelio. so that he can cover what he's going to say in Korda the bon ku gospel. versíkulo 1 nos ta den prólogo. Verse 1 is in the prologue. Aha, anto ta den e prólogo Juan ta pone base pa henter su karta. And in the prologue, John puts the basis for his whole letter. Mi ta imaginá ku algun ta puntra i i kual ta e tema dominante. Ata aki. Some ask, what is the dominant E theme? palabra tabata Dios. The word was Juan God. 1.18. Ata ta bin. John 1:18. El a bini pa hasi nos kiko? Konosé e Tata. He came so that we may know the E Father. tema dominante di Juan. That is the dominant theme of John. E palabra a bini pa hasi nos konosé e Tata. The word came so that we can know the Father. E palabra logos den Tèstamènt Nobo ta wòrdu usá únikamente pa Juan. The word logos in the New Testament is used only by John. I finalmente, And finally, e último punto, the last point, i e palabra tabata ku Dios. and the word was with God. E e palabra ei, ku, ku. The word with. Bo a ripará ku mi ta studia e palabranan den e versíkulo, no un solo I'm studying the versíkulo. word in the verses. Ku, With, ku Dios. with God. Na spañó, digo, na griego, In Greek, mi mester a siñ'é di memoria. I had to learn it from memory. Prostonteon. Prostonteon. Teon. Prostonteon. Prostonteon. Korekto. Ke men di ku Dios. With God. Korekto. Prostonteon ke men di ku Dios. Prostonteon. Pero means wak with awor God. no, pero wak kon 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 Juan ta hunga ku e palabranan. Look how John plays with the word. Tin un palabra na griego There's a word in Greek ku tambe ta ku, that also is with e yama pará. para. E por a bisa tambe paratonteon. He could have also said para tonteon. Pero paratonteon ke men di ku Jesus But para tonteon means that Jesus tabata banda di e Tata. was next to the Father. No ta e kos ei Juan tabata ke pa That nos is not what komprondé. John wants us to understand. Ku Jesus tabata huntu ku e Tata den shelu. That Jesus was with the Father in heaven. Anto e tabata pará na man drechi o na man robes And he was seated whatever at the right banda or di the e left Tata. hand No ta next to the esei ta Father. loke That is tabata. not E me- what me- John wants to say. e mensahe ku Juan kier a manda. Tin otro palabra. There's another word, Meta. meta. Meta tambe kier men di ku. Meta also means with, Pero kier men di ku bo ta den presensia di otro persona. but that means you're in the presence of the other person. No importá ki banda bo ta, Doesn't matter which side pero you're bo ta on, den su presensia. but you're in his presence. Anto e ora ei tambe e por a lesa meta tonteon. It also could have read meta tonteon. Pero tampoko ta e mensahe ku Juan kier a manda. But that is not the message John wanted to Mi send. rumannan, e mensahe ku Juan kier a manda The message that John wanted to carry ta out pa trese speransa na bo Is kurason. to bring hope to your heart. Pa trese alivio na bo bida. Bring relief to your life. Ta pa duna bo speransa. To give you hope. P'esei Juan di That's why John said, pros ton theon. Pros ton I theon. kiko pros ke men? And what does pros At'é aki. mean? Pros ke men relashon íntimo. It means intimate I relationship kompañerismo. and compañerismo. Fellowship. Fellowship. Bacha ke esei ta loke Juan tabata ke. That is what John wanted. Pa bo komprondé ku e pa bo komprondé So that you understand ku e palabra that the word Kristu Hesus Christ Jesus ta den union ku e Tata. was in unity with the Father. Ta den relashon íntimo ku e Tata. In an intimate relationship with the Father. Ta den kompañerismo ku e Tata. Was in fellowship with the Father. Anto ku e relashon ei And that relationship ta pa nan traha riba nos salbashon. is for them to work on our salvation. Oh, mi ruman. Laga nos wak e versíkulo aki pa terminá. Let's look at this verse to finalize. Nos tin un abogado serka e Tata. We have an advocate with the Father. Ki dushi versíkulo, no? What a sweet verse. Nos tin un abogado serka e Tata. We have an advocate by the Father. Den otro palabra, pros e Tata. Pros the Father. Bo a komprondé awor kiko ta pros, no? You know what pros means now? Bo a komprondé ke men di e echo ku Hesus a muri pa nos. The fact that Jesus died for us. El a biba un bida pa nos. He lived a life for us. El a resusitá bai sielu pa nos. Resurrected and went to heaven E for us. Tata a aseptá su sakrifisio i su bida pa The nos. Father accepted his sacrifice for us. No ta p'e bai shelu, anto kana keiru den presensia di e Tata. Not for him to go to heaven and um, walk in the No! presence of the Father. Ta p'e ta den íntima relashon ku e Tata, To be in intimate relationship with the Father. trahando riba nos salbashon. Walking, working on our salvation. Hesus Jesus, no ta simplemente den presensia di e Tata, the, Jesus is not only in the presence of the Father, sino e ta íntimamente relashoná but he is intimately relation, relationed ku e Tata den e obra di salbashon. with the Father in the work of salvation. Sí, e misterio. Pero nos ta sigui, ok? Danki, brother. Thank you, Danki. brother. Mi ta bin bèk na e Beibel. I come back to the Bible. Esun ku e aña aki ta hasi 50 aña ku mi. The, the one that makes 50 years this year with me. Mi rumannan, esaki ta e palabra di Dios. This is the word of God. 50 aña pasá. 50 years ago, M'a bai stat na Medellín. the pastor went to Medellin Den e stat. in the city. Anto, m'a bai kumpra e Beibel aki nobo nobo den un libreria. And he went to buy that book newly in the bookstore. M'a paga e sèn ku nan a pidi mi. He paid the money. Beibel a kaba di sali. The Bible just came out. M'a bini bèk skol. He went back to Kontentu ku school, mi Beibel. happy with his Bible. Miéntras nos tabata na skol e aña ei. Meanwhile, they were at school that year. Tabatin un siman di e palabra den henter Medellín. There was a week of the word in whole Medellin. Anto universidat a organisá e siman di palabra. And the university organized the week of the word. Anto nan a invitá diferente eruditonan bin papia solamente di e palabra. And they invited a lot of erudites, erudites to speak about the word. Bo a ripará, no ta bin papia di, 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 di Sabat ni, ni di Apocalipsis, no, di e Palabra. Not to speak about the Sabbath or the apocalypse, but about the word. Bo ta ku mi? Di e Palabra. About the word. Ku ta Dios. Which is God. Ku ta Jesus. Which is Jesus. E dia a yega, tabata un Sabat The day atardi. came, it was a Sabbath afternoon. Tur hende nan a bin, auditorio a yena di hende djafó ku di paden ku tur. The auditorium was filled on the inside and the outside. Aba bai prepará ku mi Beibel nobo. I went prepared with my new Bible. Karpeta pa tuma nota. Paper to take notes. Di e palabra. Of the word. Masha bunita tur kos tabata ta. Everything was very beautiful. Probechoso. Probechoso, To take útil. advantage. Ora e reunion a terminá. When the um, reunion was ended. Bo ta imaginá kon e nan ta sali, no? Everybody Asina went ku mi out. tamba lanta para, m'a sali, m'a bai hogar. He got up, he went home. Tabata biba den hogar. Where he lived. Ora m'a ta drenta porta di hogar. When he entered the door. Mi di, Mi Beibel. He said, My Bible. Kita ka, korre bai auditorio. He ran back to the auditorium. Basha hopi hende ya den. A lot of people there. Drenta, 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 yega na e banki kaminda mi tabata sinta. He went to the Tera seat seka. where there was nothing. Tera a seka. The earth dried up. M'a laga nan anunsiá. I let them announce. Nan a anunsiá den hogar si algun mucha a mir'ele, They nan a announced if tum'ele. everybody saw it. Despues di un siman ku mi no por haña mi Beibel bèk. After a week, I could not find my Bible. M'a resigná. I resigned. Ku m'a pèrdele. Mi ta That no I lost kaminda. it. I couldn't find it anywhere. M'a disidí di bai stat, bai I kumpra un decided otro to Beibel. go to the city to buy another Bible. Pero ora m'a yega stat. When I reached the city, Mi di, Pakiko mi tin ku kumpra un Beibel nobo I said, Why atrobe? do I need to buy a new Bible? Mi ta bai wak ku mi ta haña un di segunda mano. I, I'm going to look see if I can find a Mas second-handed barata one. no studiante, bo ta komprende? I'm a Un di student. segunda mano ta mas barata, te mesun Beibel, A pero second-handed Bible is the same Bible. Anto nan tin un par di lugá na Colombia pesnan ku a bai sa. Nan ta Some tira places manera un Colombia, tapeit abou den they piso. throw a carpet Den on the kaya, ground. tira e tapeit abou. Anto nan ta pone e artíkulonan di segunda mano And einan. they put the articles of second hand on Anto, it. anto nan ta yama e lugá ei agáchase. And they call that place. Sí, um, pa mot Sí, bo, bo tin ku, bo tin ku Oh, you rudiá. need to, um, Sí. go on your knees. Aha, pasobra pa bo, bo komo ne, bo tin ku baha pa bo kue kos ku bo You ke. need to stoop and P'esei nan pick ta up yama what you want. agáchase. Anto m'a bai bai wak kiko mi por haña. And I went to see what I can find. Ta kana wak tur kaminda. I'm looking De everywhere. repente m'a pasa uno, m'a mira un, un Bijbel mesko ku esun di mi. And I saw a Bible the same as mine. Bona. Mi di kuné, um, Señor, kuantu bo ta bende mi I say, Bijbel aki? sir, who, how much do you sell me this Bible? Ora el a duna mi e prijs. When he gave me the price, Meskos ku un nobo. the same as a new Mi di kuné one. no. I said no. Mi di mira, m'a kumpra un nobo. He said, I said I bought a new one. P'e prijs ei anto m'a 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 pèrdele. For that price and I lost it. Ta p'esei mi mi ke kumpra un di segunda mano mas barata. That's why I want to buy a second-handed one. E, e di no, no, cheaper. no. Sea bo ta kumpr'é òf bo ta lag'é. He said Pero te either you prijs. buy it or not. Anto bo sa na e lugánan spañó bo ta siña regateá. And in the Spanish Bo sa ki ta place you regateá, learn no? to trade. Si, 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 claro, bo no ta aseptá e promé prijs. You don't accept the first Anto e price. ora ei, m'a gacha manera nan ta bisa, ngacha, m'a kue And e I, Bijbel I ku m'a stood mira. up and I picked the Bible. Mi di mi ta bai, bo sa kon? Negoshá ku e hòmber aki. And I said, I'm going to negotiate with this person. Mi di kuné, mira e Bijbel ki mi ta mira e ta nobo mas, e ta usá kaba. I see um, that Bible is not new anymore, it's Anto m'a used. kuminsá ta regateá ku e hòmber. And I started to negotiate with him. Ora m'a abri e blachi. When I opened the Bible, Pa mi wak kon e ta paden, pa mi bis'é, mira, tin un mancha akinan, So e that ta I can doblá, look, to look e tin, to e see tin if there's a ezels stain. oren, ku tur e konai, bo sa kon? M'a mira mi nòmber. I saw my name. Mi di ku ne, ta mi Beibel. I said, it's my Bible. E di no, He mi di said, ku ne, no. sigur no ta mi Beibel. I Mi said, ta it's my saka mi Bible. sédula, mi ta proba bo ku ta mi Beibel. I took out Esei ta. my ID and I'll show you that's my Bible. Mi di ku ne, bin wak. I said, come see. Mi di ku ne, anto bo sa, m'a skibi mi nòmber vários lugá, bo And sa. I wrote my name on different Anto, places. pero ora m'a bin aki nan a veeg, el a keda meramente. But they um, erased it. M'a A bòlta little bit. otro blachi. I turned the other page. Ata e nòmber ei tambe di veeg. It, the name was erased. M'a bòlta otro. I turned the other page. Ma tambe m'a hañ'é di veeg. They, it was erased again. Mi ruman, mi no ta laga no hende mishi kuné pa mustra un des kaba kuné pa mi. I don't let anybody touch it. Si bo mira bon te ariba bo ta mira m'a pone nan den e tres blachinan At the kaminda beginning, at mi the top, nòmber ta di veeg. my name that is Si erased. bo por wak e, bo ta bini akinan Índice General, wak ei riba nan bo ta mira Above manera un Índice raya General. blou, ta mi nòmber ku mi fam. It says name Aya and his riba tambe surname. i ayanan tambe. Laga mi duna mi ruman p'e wak, si e pastor konfirmá, anto ta asina, no? Mi ta laga e pasa pastor. Pasobra ta kapas si yega einan mi ta haña kaf so. Tur hende ta ranka e blachi. E ate ki laga mi bai kuné pa un sermon, pa un estudio bíbliko. Skucha mi awor. Listen now. Ora m'a proba e hòmber ku tabata mi Beibel. When I proved to the man it was my Bible. Bo sa kiko e hòmber di ku mi? Do you know what he said to me? Di bèrdat ta di bo. In truth it is your Mi ta Bible. rekonosé. I recognize it. Pero ta awe meinta un hòmber bin bendé mi. But this morning someone came to sell it to me. Anto e ora el a bisa mi e preis ku e hòmber a pidi el, ku ta mitar di e nobo, anto e tabata pidi mi e otro mitar. Bo ta komprendé? Oh, what he, the man sold him was half of the new price and he was looking for the other half. Kon tal e di ku mi, Mira, ta bo Beibel. He says, It's your Bible. Pero m'a paga p'e, duna mi e sèn ku m'a kumpr'el. But I paid for it, so give me the money I paid for it. Mi mester a saka sèn paga mi Beibel atrobe. He had to take out money and paid for his Mi Bible ruman, again. Cristo e Palabra. Christ the Word. Ta mi Creador. Is my Creator. Pero tambe ta mi Salbador. But is also my Savior. Esun cu a paga mi salbacion. The one who paid for my salvation. Mi ta dos bia di Cristo Jesus. I'm twice of Christ. Manera e Bijbel ki ta dos bia di mi. As the Bible is two time his. Un bia como Creador, mi One cumpr'é time, originalmente. one time as Creator, I e di bought dos originally. bia cu mi mester a bole paga pa mi hañ'el And the atrobe. second time that he needed to pay for it again. Cristo a traha nos. Christ made us. Pero piká a pone nos pèrdè kaminda. But sin made us lost the I way. Cristo a bolbe duna su bida, And Christ gave his life again reskatá nos, to rescue us pa nos por ta di dje dos biaha. so that we can be his two times. Alabado sea Señor. Praise be the name of the Lord. Awor bo ta komprendé dikon e tin sinkuenta aña ku mi? Now do you understand why it has 50 years with the pastor? Dos bia. Unda ku mi bai, mi ta bai kuné. Wherever he goes, he goes with it. Bukinan den mi kas ta oumentá, mane bo mesa kon nan por oumentá. The books in his house increase. Ora mi ta move di un lugá pa otro, mi ta regalá rumannan When he hopi travels, buki. he gives um, books out to people. Ya bo tin un idea. Mi rumannan, My brethren, awe. Today. Bo sirbidor ta cumpliendo 72 aña di bida. The pastor is making 72 years of life. Y Dios a duna mi un regalo awe. And the, the Lord has given him a gift today. Bon por imagina. You can't imagine. Dios a duna mi, Lupita, un regalo awe pa mi aña. The Lord has given him a birth, a gift this morning. At'e aki. Here it is. Radio e Palabra. Radio the Word. E palabra original. The original E palabra word. puru. The pure word. E palabra sin mancha. The word without mm, um, Radio e palabra. stain. Radio the word. No ta pone ariba ni ta kita afó. It doesn't add or take away. Pasobra radio e palabra. Because radio the word Ta un palabra e ta papia. is only one word it speaks. Esun di Jesus. The one of Jesus. Na e momentonan aki, At this moment, Radio e Palabra ta bai den laira. Radio the Word is going in the Mi air. rumannan, el a kuminsá kaba. It already started. Na Radio e Palabra, At the Radio the Word, lo bo skucha lo siguiente. you will listen as following. E Palabra di Dios den tur su forma. The Word of God in all its forms. Palabra kantá. Word sing, sung. Hasta Wiley por kanta palabranan bunita. Uh, that's why you can Wiley, say bo ke uh, kant'é beautiful pa mi words. aki? Bini no, mi ruman. Si bo ke kant'é, bini. Mi ke sorprendé bo, pero si bo por, bini. Bo ta bai skucha palabra kantá. You will listen to words sung. Bo ta bai skucha e palabra deklamá. You're going to listen to the word proclaimed. Bo ta bai skucha na e palabra lesá. You're going to listen to the word read. Nos ta kuminsá lesa Juan unu unu. We start by reading John Tur 1 dia 1. nos lo lesa un kapítulo di Juan. Every day we will read one chapter Na from John. spañó i na ingles. In Spanish and in English. Lo bo skucha pronto, pronto, pronto. Nos tin Soon. hende pa grab'é pa nos na papiamentu. Nos no tin ainda. Ok? Skucha mi awor. Palabra kantá. The word sung. Bo sa kon e ta bai ta kantá? Do you know how it will be sung? Skucha, lo bo tende palabra kantá na ingles, You will listen to it sung in English, na papiamentu, in Papiamento, na spañó, in Spanish, na hulandes in Dutch, i na franses. and in French. E sinku idiomanan lo bo skucha That those músika five languages you will listen to music. 24 ora, 24 hours sin propaganda, without commercials, sin otro kos ku no ta e palabra. without anything that is not the word. Radio e palabra. Radio the 24 word. ora e ta bai den laira. 24 hours Na e it momento will ku be mi ta live. papiando ku bo aki, e ta kuminsá bai den laira. The moment I'm speaking with you now, E it no will ta go bai on live. mientras ku nos no hasi orashon promé. It does not go until we pray first. Pasobra nos ta dediká un radio na Dios. Because we're dedicating a radio No to ta un God. radio pa gana It is sèn. not a radio to No gain ta money. radio pa hasi negoshi. It's not a radio to do business. Ta radio pa salbashon di alma. It is a radio for the salvation of souls. 24 ora pa dia, 24 7 dia pa siman, 24 tur hours a day, simannan di aña. 7 days a week, every day of the year. Radio e palabra. Radio the word. Skucha mi. Online, ok? It's online. Mi tin, mi tin papel. I Pa have a sombra, paper. na momento ku e app ta kla, skuch'é. When the app E is por ta kla finished, djaluna, m'a kere tabata kla ayera pa mi por a It's present. gonna be finished Bo ta on Monday. djis subi, You go Play. on Play Store, Play Store, anto bo ta bah'é gratis, den bo telefòn, and you download it on your phone, den bo tablet, on your tablet, anto bo tin'é 24 ora. and you have it 24 hours. Ok? Ruman tin algun di e No, mi no a pon'é. Bo ta haña e adrès akinan si bo ta interesá. You got Está the bo ta link. interesá? Bo ta haña e adrès. Korekto? Nos ta bai konkluí i promé ku nos tin orashon obviamente. Before Mira, we pray, dispensá mi, pero un pastor di mas di 40 aña. a pastor of more than 40 years, Si bo ke kuminsá un radio pa prediká, pasobra ya bo edat tin bo wantá. if you want to start a radio to preach because your age is holding you back, Anto ta e úniko lugá pa kuminsá kuné the only way to start it ta hasi un orashon dedik'é den e kas di Dios. is to pray and dedicate it in the house of the Lord. Lo e prediká e mensahe atventista. It will preach the Adventist message 100%. 100%. Por fabor. Den nos himnario kantika 286. Hymn 286. 286. Kariñosamente laga nos lanta para i nos Please stand uni up. nos bosnan den e kantika aki. Kanta trobe pa mi awe palabranan di bida.